тамашачияр. Чун шагьид хьанвайвал, эхиримжи са шумуд йис я чи Сулейман-Стальский районда социальный рекьяй, авадалмишун рекьерай еке тир кӀвалах тухузва. Акваз-акваз чи райондин хуьрерин къамат дегиш жезва, агьалийриз къулайвилер артух жезва. Районда социальный рекьяй гъиле кьунвай чӀехи проект яз исятда чи автомобилрин рехъ Мамрач — Ташкапур — Араканский муькъвен, и чи районда фенвай, сергьятдай фенвай рехъ капитальный ремонт хъийизва. Лагьана кӀанда, и рехъ и къайдада ремонт хъувун тавуна 20-25 йис тир. Гьелбетда, райондин руководстводи еке чалишмишвал, алакьунар, зегьмет яз и кӀвалах гъиле кьунва, и карди чи райондин агьалийрик шадвални кутазва. И участок чӀехи пай фенвазва Герейханован хуьруьн поселенидин сергьятдай. Чаз малум хьайивал, и рекье ремонтрин кӀвалахар тухузвай пешекаррал ихьтин гьалтзава четинвилерни, тротуар тухунин, и столбарин масанал хтахунин патахъай. Ибурукай чаз месэлайрикай вилик акъвазнавай лугьуда хуьруьн поселенидин администрациядин кьил Руслан Алдирова. Руслан Алиевич, чун Герейханован хуьруьн кьвед лагьай поселенида исятда. Чаз аквазва, столбар акъудна, кьулухъ кутаз хъийизва. И месэлаяр квехъ алакъалу я, буюр. Действительно, и рикӀел аламатӀа, са зур йисалай вилик, как раз кьуьд жедай арада, инал кӀвалахизвай тир, квез столбар дегишизвай тир чи хуьрера. Азбарана, чи патара, чи хуьре, первое, второе отделение. Гьа арада гьабуру и кӀвалах чӀуру авуна, чӀуру авуна. Вучиз лагьайтӀа аси рекьин центрдай 11 метр анихъ хьана кӀанзава столбаяр. Абуру авуна вообще вот 6 метр авуна. Гьадалай эхир гьана физва тротуар физва. А тротуар симерик никай туш хьи, физвай инсанар, ну. ГьакӀ ина чна исятда, Нариман Шамсудинович вичи контрольдик кьуна кӀвалах. Чна и кӀвалах исятда чӀибиз акъудзава, ни Перук Жалилович атана инал, чахъ галаз санал, кӀвалах чӀибиз акъудзава чна. Зи ихьтин просьба чи гьуьрметлу хуьруьнвийриз, пуд-кьуд югъ экв авачиз жеда чун. Вучиз лагьайтӀа муьжуьд лагьай вадалди экв жедач. Ана объявление виринра ганайди я, телевизордани ганайди я, хабар ганайди я инсанриз. Вучиз лагьайтӀа экв аваз кӀвалахар ийиз жедачир. Акъудиз жедачир анихъди. Мад гьадалай эхир заз лугьуз кӀанзава, инал кьуна самозахватар, самозахват лагьайтӀа жеда, вучиз лагьайтӀа гьабуруз салари къене физва муькуь кӀарасдин столбаяр, 220 вольт. Ибур гила высоковольтныйяр тухузвай исятда. Гьабур фидайди я высоковольтный столбаяр гьа кӀарасрин кӀвалах. Вучиз лагьайтӀа инсанар инжикли татура, хъел татура, столбаяр тротуардикай анихъ тавун патал фида са бязибуру са варар. Чна абуруз виридаз предупреждать авурди я, чеб гъавурда кьуна гьабуру. Всё, а кӀвалах ийиз акъудна чна. Пуд-кьуд къене. Муаллим, чаз аквазва, чи халкьдиз кӀанзава къулайвилерни, мисал яз, тротуар чарасуз кӀанзавай шей. Мисал, инсанар фин, гьич тахьайтӀа школьникар, школадиз физ хтун, чун шагьидар жезвайди я, марф авайла, жив авайла, аялар физвайди я рекье югъ кьуна. Им хаталу кӀвалах я, чӀуру дуьшуьшарни жезвайди я и кӀвалахриз килигна. Гьа са вахтунда инсанри чпин участокарни артухарзава, законсуз такваз. Заз гьабур, гьахьтин инсанри чпи чпиз гьа кӀвалах кьулухъ кутахун заз лазим тушни? Обязательно, конечно. Конечно. 11 метр за квез лагьана от оси, им рехъ я Дагавтодорди. Гьабур иесер я гьа чкадин. Гьадалай гъейри столба акӀурайла, квез чиз прекрасно, 5 метр инихъ, 5 метр анихъ, ана специально акӀурнавайди я, амани объявление, столбадин вичел, гьабур столбар къенера тваз герек са туш. Герек са туш. Гьам хата кӀвалахни, экверин линия физва салат, гьам хата я кьван. Конечно, хата я. Ахпа са кар хьайила, ахпа чпи лугьудайла, икӀ хьана, акӀ хьана, икӀ хьана, акӀ хьана. ГьакӀ ина гъавурда кьуна кӀанзава, и са помехни гана кӀанзава, помехни гудай касни жезвай туш ана. Спокойно, пуд-кьуд къван къене квез кӀвалах фад куьтягьна кӀанзава, наоборот, гьарда вичикай жеда куьмек гана кӀанзава чи соседриз. КӀвалахар куьне акъудна кӀанзава. Шерифдин Жалилович, куь райондин администрациядин кьилин пешекар хьиз, куьн язва гьа и хуьруьн агьалини. Куьне и кӀвалахдиз гьихьтин къимет гузва? Инсанри законсуздаказ чилер кьун, газдин трубаяр, иперин линияр салари кутун, идаз куьне гьихьтин къимет гузва? И хуьруьн агьали яз. Заз лугьуз кӀанзава, инал залай вилик Руслан Алиевич, глава, короче, администрации я чи хуьруьн. Действительно кьунва ина винелди. И йикъара обход авуна советрин работникри, и мешать за, и столбаяр, всегда десятитысячный вольт, гьиниз акъуддатӀа, по список составитнавайди, гьар са кас кӀвалин иеси предупреждатьнавайди, чна ихьтин кӀвалах тухузва. Ихьтин кӀвалах тухун тавуна хьайитӀа, Махачкъалада и ийизвай федеральный программадик квай кӀвалахар акъвазарда лагьана. И территорияда тротуар чпивай тухузвач. Тротуар тухун тавун има 70 йисалай садра ийизвай кӀвалах я. Абур къвезва, аялар физва, рекьин къерехдай тротуар тухун, исятда уьквер гъанва. ГьакӀ ина гур садазни хъелни атана кӀанда, са пуд-кьуд-вад юкъуз уьквер временами хкудда, нярихъай хъиязвайди, телевидениедани ганвайди, и вопрос, заявка авайди электросетдин работникри. И тухванвай кӀвалахар чӀуру хьанваз акурла, райондин кьилив вичел къачуна Нариман Шамсудиновича, жагъурна и расходриз пулни, хотя, короче, и расходриз пул авачтӀани, пулни жагъурна, и кӀвалах вилик кутуна, гьерегатна, тротуар тухудайвал ийизва. ГьакӀ ина ина хъилен кӀвалахар авай туш, неудобство кӀвалахар авай туш. Икьван иер туькӀуьрнава, им 20 йисалай, 30 йисалай садра ийизвай кӀвалах я. ГьакӀ ина яб гана кӀанда, садазни хъелни атана кӀанда, Руслан Алиевичакайни, я райондин работникрикайни, им чеб паталди ийизвай кӀвалах я. И пландик квачир кӀвалахар, яни столбаяр акъудна кьулухъ кутахьни, сад лагьайди, и пешекаррикай вахт къакъудзавай артухан. Кьвед лагьайди, пулунин такьатарни маса рекьериз акъудуниз. Чаз аквазва хьи, кӀвалах устӀарри хъсан тешкилнава. Гьихьтин рехъ хьанва, цӀалцӀам дуьз рехъ. Рекьихъ галаз тротуарни, патакай къанални деринар хъийизва. Куьчедай къвезвай яд гьатзавай рекье рехъ чӀурзава. Значит, и халкьдин кардик чпин гъавурда аваз эгечӀда, чпин салар кутахда кьулухъди. Кутахьна кӀанзавайди обязательно, ибуруз вахт авач, срокри поджиматьзава, тахьайтӀа абуруз маса объектар авайди, има районда ийизвай кӀвалахдилай кацяй ийизвайди республиканский программадик квайди кӀвалах. ГьакӀ ина чавай абур кьуна акъвазарзавай туш, вирида гьарда жезвай са куьмек авуна, гъил кутуна, кутахьна хьиз, и чун къвезвай представителризни, райондин администрацияда лагьанвайди, жезмай кьван зарар тавуна, иервилелди къакъудна, кӀвалах вири патахъай дуьздайвал, идаз рехъ акъудна кӀанзава. Чун сторонникар туш, салар чукӀурна, цӀрал чукӀурна, чаз райондин кьилив дуьз кьадайвал къайдада кутахьна. Жезмай кьван. И месэладин патахъай ина йикъара инал Дагъустандин Министерство транспорта атана, гьа райондин кьилихъ инал килигнавайди месэлайриз. Гьабурни инсанрихъ галаз ихтилатар авунвайди я. Са неделядин вилик атанва замначальник управления Ханмагомед, и автодордин чӀехиди, именно и программадиз, йикъа 30 сефер контрольдик кваз зенг ийизвайди райондин работникриз, связьда алайди, гьерегатна и кӀвалах освободитьна, и программада тухудайвал, ам ийидайвал. Вини кьилел. Основной территория катна и положение чӀугвазвайди второе отделение. Чаз лугьуз кӀанзава абурузни чухсагъул, действительно, руководство сагълугъ атана, кьве технадзор атана, килигзава, гьакӀ ина и кӀвалах чарасуз гьерегатна авуна кӀанзава. Пешекаррин кӀвалахдилай куьн гьикӀ рази яни, тухузвай кӀвалахдилай? КӀвалах абуру тухузва, тухванвай чкада асфальтирование дорогадин килигзавайди, в конце всё равно оценка гузвайди я. Тухузвай кӀвалах абуру гьелелди хъсан тухузва. Ахпа остановкаярни чизва, и чулай чкадал, а потом жез, и потом жезва, вини хуьрени жез остановка, вини кьилени жезва, первое отделение эцигзава, вири дуьз кьадайвал комиссионно чун гьаник экечӀзава. Чпин жалобаяр, муькуьбур дегелмиш тахьай чкаяр чаз лугьурай, чна гьабурувай требовать хъийида иердиз хъсан хъувун паталди. Ну, Агъа СтӀалрин Къазмайрал хъсан школани эцигзава чи Салман Бабаев, гьуьрметлу чи меценатди. И кьвед лагьай днеда гьанишда аялар авайди физ къведа, гьабурузни регьят жеда. Регьят жеда. Инал эцигзавай школа, как раз зи кӀвалах физвайдан вилик эцигзавай цӀийи школа программадик квайди я, там какие-то, короче, куьлуь документар ама, Гьабурни дуьз хьайила, инал гатӀунзавайди я. Яни районда хъсан проектар гъиле кьунва, мадни кьазва. Только кӀанзавайди агьалийрин патай гьа и кардиз куьмек и манийвал тумуни. Язва, районда физвай кӀвалахар виридаз аквазвайди я, 20-30 йисан къене тахьай кӀвалахар ава, са школа эцигна, площадкаяр эцигна, мини-футбольный площадкаяр, садикар. Ихьтин кӀвалахар советрин девирдилай гуьгъуьниз хьанвай тушир. Исятда полностью физва, са шумуд программаярни гъиле авайди я, абуруз аквазва халкьдиз эцигзавай къайда. Инал уже спортзал гатӀунзава, ЦӀийи районный отдел внутренних дел, ВОТА хуьрериз физва. Са кьве-пуд йикъан вилик фейила Татархан хуьре каруз 24 кӀвал авай газификация ава. Мад зун Подмосковье яшамиш жезвай кас я. Гьана кӀвал-югъ аваз. Гьана газ авай туш къенин юкъуз. От Кремля, короче, 65 километров газ авач. И хуьрериз виридаз газ ава. И чи районда Хив, Кьурагь райондиз физ хквез лагьана рехъ ава. Гьабуру лугьузва квез, даже чал пахилвални зун райондал, и тухузвай кӀвалахар акурла, бес чи районда ихьтин кӀвалахар авай туш лугьузва. ГьакӀни чи райондин агьалийриз къадир хьана кӀанда и чи райондин руководстводин, и хуьрерин, поселенидин кьилерин чеб патал зегьмет чӀугвазвайди. Дуьз ихтилат я. И ближайший районриз зун фейиди михьивални, чи райондиз михьивал санани авач. ГатӀумна чи центрдилай, Касумкентдилай михьизвайди. Патав гвай Хивдизни фейиди, Магарамкентдизни фейиди, Меликинский райондизни фейиди, гьатӀвар авунвай Дербентдизни фейиди, окраинариз, маса хуьреризни, гьелелигда хъсанзава, кӀвалахни ийизвайди гадайди. Йиф-югъ кӀвалах. Чун чпин халкьдин къуллугъда акъвазнавайди я, гьабуру чун хкянавай инсанар я, чна гьабуруз кӀандайвал авуна кӀанзава, дуланажагъ хъсан хьун патал. Гьуьрметлу юлдашар, чна къе чи къенин суьгьбетда иштиракунар, чи суалриз тамам жавабар гунай Руслан Алиевичаз, Хейруллагь Делиловичаз чухсагъул лугьузва. Куь гъиле кьунвай кӀвалахар хъсан хьуй, агалкьунар хьурай.